Nunas lugra mangda nénten kacangga. Ida mapesengan tiang Walu Raja. Iriki ngamel jagat niki Ratu Raja. Ida Déwa Ratu. Masuk ikang raja sana. Nimitan tiang ngawi rep-sirep ikang jagat. Manadi gumeter ikang pertiwi. Apa teja bayu muang akasa. Lintang terang jani, sekata kening surya sandan. Ih, ih, keliwat. Ritatkala Ratu sampun dangan sukusan, sayuwakti magejerang, magejerang purine Ratu. Ini kang kadiang punapa sira ramone? Titiang Ratu. Wibawane Ratu angop, angop sayuwakti titiang Ratu. Yening rurung Ratu kesampaian banyak, nenten wenten nyamin pada Ratu. Yan tuhu samanggana. Cetanin, cetanin sira ramone mikayu. Baik, titiang mangkin pacang nyedang palungé Ratu sapunika. Bener. Ring ditu sané mangkin uruhan titiang Ratu, mangkin iwang titiang ring Ratu nggih. Yén marikanang catus patu, kang kadiang punapa sira ramone? Yéning parindikané Ratu ring catus patu sapunika. Angop sayuwakti titiang sakadi Ida Sang Hyang Catur Muka remapan lemah ring anggané Ratu. Ayu, muji, muji. Kapan titiang panyuwun Ratu purun pacang. Nénten ngaturang sakadi patut, Ratu. Yan marikanang sétra bebajangan, kang kadiang punapa sira ramone? Yéning mangkin duruhang titiang manggané Ratu ring sétra kénten, ring sétra Gandamayu kénten kémanten. Boya ja wénten tios. Sakadi Ida Dang Hyang Durga Kairawi mapelemahan ring anggané Ratu. Aéng, aéng pisan Ratu. Yan tuhu samangkana, tuturi lampah sira ramone. Ai, nggih, sampun dugi ceraos titiang, titiang pacang ngiring, ngiring, turun, turun, mari. panugrahan. Tuturi lampah sira patih. Jani luh kemu kane kayang tangkil ri kayang. Lakar ngetut pejalane Patih Manik. Kemu jani tangkil kayang dalem. Ampun sing sida ngepet patih, Patih Manik. Da pesan ira buin mawali mai ka Mai ini sapunika majantos saring puja Ratu, Bang, yang titiang sareng keluarga tangkil kayang dalem. Suka wirya idapan dewek lamun jani. Apa mawinan? Unggul dini nyapanda ngiring Ida Sang Prabu Endania. Pairing antuk para patih-patih idane. Patih Saji, Patih Warmawa, paling gawat Sudarsono. Patih Mani, paling dalan antuk Patih Kesana. Kamu mawinan suka wirya teh, idapane dewek bangun jani. Oh, ini, Pak. Dadi pragina suara juga aku di koran. Yén kipak-kipak gini, ora sing kipas angin. Yén petani, apa ora? Yén aja ngelonan ora penerikan. Apa di kutur aja ini? Aduh. Tiang lagu nengok memang apa di dia lah. Alah, di kata lo. Paling Melayu jadi gak aja. Mau sadu rasa, mau berdua rasa. Eh, tetap bagus ini. Lang, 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 gebras, gebras, gebras ini. Habis ini kamu deh. Gede namun ini. Iya. Udang pepeng, Mbak. Ini deh. Nah, nah, ini nah. Ah, wong gitu deh, wong gitu, malah bagus ini. Masuk dewek kamu. Ah. Deh. Ngado tutur Nak terus saja dong, Bli. Kéwala yang beli ngajakin sing perlu lagu dan santai, weh. Ah, iya. Ayo, Bang. Ayo, Bang, ayo, Bang. Aduh, aduh, aduh. Ngalih punggawa. Nah, ada soal buku, ritatkala ngalih pemimpin. Nah, Beli. Ini kira-kira itu. Ngapang sida gumine becik. Nah, ngalih pemimpin hanya bisa mimpin gumi, sing ngalih ada kuat, ngalih ada saja. Aneh ngalih bangsa aja lah. Oh, sing bener. Nah, tanggane mah bulu lande. Untung benar pemilih pemimpin. Maksudnya? Jangan terus hidup ini, ayo, weh. Orang mana tu? Nah. Ini contoh pemimpin. Ini. Nah. Perlu tuan. Nah, itu lagi bagus. Panggilan siapa cakap dia orang jauh-jauh. Nih. Eh, begini. Apa sing salah? Iya, ini lagu pelih kalau pemimpin. Ya, ini. Belum bina, bina kan kali pemimpin. Yo. Dadi buka. Jani man milan. Iya, butuh, Mbah. Ngoné mah pinter ini doen, toh. Mula saja, sareng pindah itu. Nggih. Bumi luwuh ini, dong. Dadua sing dadi kelin. Oh, ada né melah, ada né jelé. Bener, ada peteng, ada putih, ada selem cara beli, ada putih cara cang. Ya pédé, cang. Ah, ya pédé ada nih. Pamilane nih. Beli kali dangdut jauh cang di Bali ke Tangguang. Wéh. Ayo terus. Deh, tak nganteng nonton wedang. Deh, langsung deh. Deh, deh, nah, nih. Yén né bakal lantang pang lantang. Yén bawangan pang bawangan. Aduh, té beli di Nah. Nyak patuh memokong ngiring dané ngudiang tugas diri dané. Ngiring pamargin dané Gusti Patih. Di, memang yo. Bangun mula Gusti Patih pangabih Prabu Raya. Wéh, yén waliang téh buat wibawan dané. Gusti Patih mana? Kalau dané mimpi ngéncén jagat sing anu dané berbani ke turun gitu. Wang sing sangkané beli nglawan cai rereg puri itu. Nah, itu beli tangkil, tangkil dané. Duh, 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 becik kandra pati. Aduh, ning dini ngiring sepanjang dani. Sing aduh. Surya, Surya, Andal. Andal Kusuma, Putrang Luh. Lip, ya. Liang, liang, lagan beli tegak, liang. Kéwan tegak, kéwan. Adi gitu. Tegak kalau tinggi itu. Ini kawan tegak tugas males ya. Kita mungkin satu. Begini. Sing mau bayar nih. Oh, lunas sing ngeritik. Oh, inggih, Gusti Patih. Durus, durus medal Gusti Patih. Duaning puniki Sang Hyang Baskara Dipati sampun ucap. Ping kalih katangkilin antuk titiang, patrian antuk kalih. Patrian sampun nyanggra. Nyanggra samodal pelungguh. Terus. Wicil sila rakryan Patih Madinara Natanana. Durus, durus, menang. Apan ariwos angrangsung ikang raja busana. Wah, sida-sida pepareng sira lawan yayu. Lan, ni subone dane ngrangsung busana yayu. Gati rasa. Sang Sujana. Sama Desa Diamu, Allah. Ayo, kita. Titiang nénten purun. Maksud sini lampu stop. Tiga ngendah. Maksudnya orang ci pripet ya? Adipati. Wah, geger tiang. Cara ngolah tunangan, girang. Sakémaon tos titiang sakadi langit, sakadi langit. Pedanang Gusti Patih, manapi wénten lurus-lurus tiang tiang. Inggih patut pisan. Silakan kita makan. Inggih banyak. Inggih ya. Loro datang sisal kadi ujan. Dan anu siapa pun pinara yutu. Dan anu kang sisal kadi ujan ke paman. Udah paman, paman ajak dua. Mula genah pesan ya ngatur pamané. Tepung bimbel sing pada ngumpas. Ayo, minta maaf ini seperti itu. Apa rasa kaning duta wradaya sira ingkang. Ana natanana ingat utaning sira walunata. Gelah éling tadi pinaka dukané di Kediri Raja. Menapi sané sungsut tanpa luluh. Praya. Apan sira yaya teki, akedu panglamar sira walunata. Dané Gusti Patih pinaka duta kang wangsulan panglamarané. Oh, nek payung gitu. Ayo sampai sungsut. Ayo, Raden. Yuda di bidan tanian paman. Apan sira walunata alawiyaken ruk ingkang jagat. Ayo, ayo, Paman. Paman, paman, mapan yén ditu di Diraja suba kalokta. Ipun dané laran ané tiang luh anrangyana, tuh ané sanget sungsut kaya apa? Pocol, yén punika kayun Gusti Patih, pocol pinaka pangabih, pinaka tulang malah ring Kediri Raja. Merasa anggun sang. Waduh, Paman. Iya, iya. Lanyantos basa. Kada pada kawini, rilapas sira yayat itu. Adangke mari wénten kayangan dalu, amintas wonten mari. Kali kali. Untuk paman, paman, paman kegeni yayane angel gumine, ring jane gelah pun angel ring kayangan itu. Lunas nih. Oh, silakan bukti kemaku. Inggih, bagian. Atur budi sira lampah yayat itu. Adangke mari wonten kayangan. Ayo, bicara saya ini. Yang wadah. Terus, terus. Sing menawi saget suba teksa jengah di jaba kayangan dalem. Jaga. Ya. Sira ing ulun masandekan. Terus, terus. Ada gerakan kita bakal rapi asur marang kayangan. Ayo. Di apa namanya jadi kayang masa ini kayang yang sudah dan masa lagi. Bagi yang kijang mriki, sareng ada di sana. Terus, terus. Kalau beli begitu, Bu. Sering longsor katanya. Aduh, jadi dia. tiang kepengin nyaman nya hati. Ya ramé ya nya. Aduh, raga di pemuda di Mataram yang manis tanpa rambut, oh, nah ini biar lagi. Ah, udah beli ke tengah tuh. Hah? Aduh. Wih, penasaran, beda. Ada yang mati lagi, tumbén di penasaran. Nikmati, san. Lo gini, Cok. Ketimbang cepok sing kawan, kebebek, apa tuh? Lo saja tuh. Jarak nih, Jo, jadi tinggal pindah setimbang ke cepok. Oh, nak. Jadi dia, jadi begini. Ya, aku mandugas majago, jadi kan. Dini perhatian suling kaya. Makan. Yén awak yén man picu, man picu. Ibu kita di balian. Begitu. Balian, balian kéweh. Balian cuma. Balian cuma. Dia masan, masan saya kalau mangkuang. Hujan-hujan, bener ya, Mas. Hujan, musim masan. Tukang beli betul itu. Ya. Anjing, anjing itu. Anjing ngalih gue. Apa itu, Dan? Aduh. Dia cari sih, obat di rumah tangga. Dia bisa jauh. Jadi, saya pikir kalau ayo, ya. Tambah apa menunjuk tuh? Nah. Ini saya beli ke sana, tapi oh. Wedang. L. Tapi téh. Wedang, wedang ya. Tadi ngebajing. Ah, baik. Nang tane. Beten cuma udah ke luar, ke kantor, mesti ke bisi gini dah. Apa udah dari Ya, pasti. Oh, berarti pasti salah ke. Tadi lah, yuk. Kene, kene. Jaja uli, jaja pupus. Wah, jaja uli, saya. Oh, betul. Wah, jaja uli. Jadi nak makan asam lambung cocok. Beli sana udah itu dong. Josan. Beli gedé belum bagus kenalan dong. Ah, kalau montor siapa ya? Oh, iya. Beli tomat ibu di Kintamani. Ada jo nih. Beli bawang di Badung. Ini punya jo, Badung. Halo, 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 kok keto? Nasi sih lo dong, pokoknya. Nah. Hasil. Oh, wah. Aku, aku aja. Isi Jawa gitu. Ya, gini sing mangko baca jenggotan. Ah. Ini. Coba-coba melempar manggis. Manggis ku lempar, mana ku dapat. Ku coba-coba melamar gadis. Gadis ku lamar, mana ku dapat. Iki piye, iki piye, iki piye. Wong tua rabi perawan, lawane bengi nangis wae. Awan dikan, aduh, manuke. Manuke, manuke. Buntute sing akeh wulune, kaya digoyang. Selem-selem manis. Nah, cara buah manggis. Diapin selem kenyangné manis, banyak idaman, sedang ati, sekata hilang, yén nepuk teli. Sayang, oh sayang, teli sing juari, ora sing ati. Ada rasa kangen, ada rasa rindu. Nesesari Waduh, Nyai. Dari jauh ya. Ingat-ingat jauh ini. Dengarkanlah. Cinta beli sujati. Kalau kaca bisa pecah, kayu juga bisa patah. Tapi cinta beli sing taén patah. Boleh lah buka, boleh lah beli celana. Itu buka baju celana. Beli baju celana itu semua demi naik. Ya, ada beli yang mau ya, itu kan. Nah, kéné-kéné kejang demi nyai, makejang demi nyai, kanti ka Jawa demi nyai. Nah, oh, ya tuh. Kejang demi nyai. Aku rela jadi supir demi nyai. Oh, jadi supir rela demi nyai. Baik, gagal. Besok mau bes-bes gitu. Sing pesané ucap sing. Jani tiang sing liu ngatur di ragané, tasik liwat-liwat gitu, gedeg tiang. Tiang ragané dini, cak gua bina tiang di dalam dini. Mana ya, ini ragu nasi di jamu. Tiang adané dini. Nak perlu nanti kalau keliling, keliling tiang, tiang main. Dia jabah-jabah, jeroné ada di jamu. Jero, jeroné. Oh, dia lah, ini ada jamu. Coba aja main. Betul. Bosnya. Bisa. Dia omongannya tercinta gitu, bos. Kan? Ya, jero nyingang sedang berabia. Oh. Jero sekawan ya gitu. Yang bagus, ben bagusan jero. Ini mana dah? Nyajang bocok nih. Terus, itu yang pacang nangkil seorang muslim itu ya. Oh, ini Gusti Patih. Durus, durus pun Gusti Patih. Lagi, bungu, bungu, sakit. Nah. Lalu gitu. Lalu gitu. Saya bingung nih. Nah, ini baru. Nah. Cager nih, cocok. Sama saya nih. Nah. Ini baru cocok saya nih, apa nih? Ini cocok sama saya nih. Saya cocok. Nah, nah. Ini kita bikin. Nah. Nah, mana ini? Pura-pura kerja, kan? Yo, orang kita nggak kenal, orang kenal. Main serobot. Apa ngebot kayu nane genggen ya? Aduh, ya ampun, ya ampun. Ini apa? Tuh, tuh. Ngomong kau. Aduh, udah slow, aduh, udah putih, udah bagus, boleh. Yang mana nih, bagus, yang sini, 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 yang bagus. Pokoknya, tunggu ya. Ah, ini yang ada janda, oke, nanti yang ukuran yang ini. Ini lagi di kelas-kelas itu. Itu aja, nak. Adi, adi, ini jani suba ada anak bagus, jani mbok yang Sulasih ya, bos. Berapa sih, Dok? Dok. Dok, nah, ini, Bos. Bos, Dok, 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 Dok. Ampun, udah bukan yang ini. Hilang, ya. Gua pindah ke kenyang, jadi nu kenyang-kenyang. Duh, wong alas Jayu. Untung Déwa, Déwa sang jegég Déwa. Déwa, Déwa Gusti Ayu, gitu. Adi jam 6, bulan 4, jam 6, ya. Seledar adi. Yang lantik. Terus? Sira ing ulun adat hai. Sira kang dasana. Endi punang ulun? Jani nyang gelap matakon. Nyén adan i déwané, uli dija i déwa. Oh, yang pertama. Inggih, sira sanget. Inggih, beli, beli bagus ya, gedé ya, tiang, ya. Nggih. Murah, murah, setengah ya. Nggih, pingarang murah. Iya, kan ini sejak ada, sejak ada kan sudah dari jago. Tapi manggil ke tiang. Nggih, nggih, Dedari. Dedari, Gusti Patih. Ah, itu dari KW 1, itu dari KW 2. Oh, nak sama batas tebeng, Dedari Gusti Patih. Sing ada kepo di sini, Neng. Dewi Prabu aja, oh. Selasa gitu. Prabu. Sing kan? Selasa Selisih. Wah, dia lagi Selasa Selisih. Selasa gitu. Itu tepuk di BPD Selasa Selisih. Ada. Silih asih. Oh, silih asih. Iya, iya. Oh, betul, Neng Swaga. Swarga loka, ring Ida Sang Hyang Widi, tiang gampang niki nak milih dadi wareg sari, niki maya ring kayang ada. Apa yang apa itu? Bagian swarga loka niki sebetulnya pantes. Ya, namanya itu grandstand itu. Bawahnya sekali. Oke, oke, sikat. Ya, sikat. Jani sikat. Jangan tunggu lagi. Terus. Oh. Sapa sira kang dasa? Ring endi punang? Apa ana swaraja? Adi jani tiang matakon tekén ragané. Sira pesenané, uling dija ragané, napi wénten karya niki? Nurun kancanan. Nurun lampian poting. Topeng cang jangan. Sing ada lén, Nyang. Né dadiang Gusti Patih Madura pinaka pangandel-andel tameng tijak. Mangké atak sisian sira rama mémé pusaka. Apedek tangkil maring sira rama mémé. Ayo bangkiang titiang, jagi ngaopin anak titiang. Terus ya. Nah, adéng-adéng lombok ajak makejang. Dimakan suba ada galah, jani nyai lakar. Tangkil kekil tiang sih. Lautang, lautang lo. Ratu, sampun tangkil sisian duéné sami, napi wénten karya jagi picang ring ipun durus-durus, Ratu? Waduh, sisian sira rama mémé prasama. Lenda, lendi, muak sisa, muak mika, sida malung muang goyang. Nah, nyai, nyai ajak makejang sisian mémé onyangan borang mémé. Lenda, lendi, muak sika, muak mika, suda galuh. Jani béngbéngan kok bé nyai pedingehang, pedingehang raos tiang sinun. Mangké réhak kena kawisésan to prasama. Jani énténgan kesaktian nyai onyangan. Ah.